Khrista ching akinrü tsührübo alala kilim mimikhukkhi Jisu Khrista amuzho salüm mutukde thakhiung mükheahshihchoh. Hanangde alomi yo arüm tüshak arükhiode isa alala lümshang mangla mükheahmudo yimrüshe müyimkhukde bahdo. Wachak rhimo atsührüshe wachak rhimo mütsükhukde la. Ju lang yung tütüshe office ching arüboshe mükhukkhi la, mulong sansankhi la. Ju lang yung tütüshe isa rhangdung ching abo yimzimdoa rhangdung mütrübo thsungkheaknü atsühboshe khide küpkhukde mulong dukthsü mulong rejak lümshang mangkhi kuhi la. Thrünpuh kheak kinrüboshe junangde laklangde kinde mükhukkhi khide lümshang mangkhi lade la. Tütüshe isanü küyimkin amüsüh yu Bible ching kheahbanü, tümü kuhi isa rhangdung ching arü lalashe Jisu Khrista muzhode alarübo thsungkheaknü alala atsü lang dünjichoh de thala. Jumonü isa alalanü alü Thrünpuh kheak lang muzhopü, Thrünpuh kheak muzhokhiode isa kheak hanangde alomi yo mihrüm tüshak arükhi ha junü atsü langkhi khülang, Thrünpuh kilim alü tüküngkhi khülang lang kamlude abuh khide yinüpü lade. Junangde küyimkinü ayin ching abo jing abahchoki dükheak ching abo ani zabahbah ashidobah ani makhiuklopü nangde isanü lümshang lamde lachoh. Tüsho tsüng arüchoki ani mütsülopü nangde isanü mulong sansande lachoh. Tütüshe ashidobah ani akhiuk khingide lachoh. Tüsho ashidobah yungsho anü kheak dunglim biang abo tsüng kheamlobah ani akhiuklo khingide lachoh. Tüsho küyimkinü mükheahmudo nü thakhi mürüchin ha ju ha colour thüne ha akhiukkhi a tsüng apung tüsho ani alala thsürübo alala akhiukchoh thala. Junangde isa rhangdung chingshe alala atsübo thsungkheak lang küpuk thsümütsü mulong dukthsü mulong rejak apu wabu khi insto küpü apung ngünde lanü ha ju arübah lang Thrünpuh kheak alü thüninde mürüchin nangde alü colour thsüde arübo thsungkheaknü isa kilim Thrünpuhnü atsü langkhi khülang nangde la. Jumonü isa akin ju mütü ching lang Thrünpuh kheak abo alü tsükpü khide yinüpü la. Mungshi 118, arü 8 chingnü 9 khiungde khide thsüde mütsan thala. Arü 8 ching abo 118 arü 8 ching khide thala. Tüsho mihtsürü kheak abo mulonglam müsungnü Atungpuh kheak abo tsükde mulonglam ki atsübe de thala. Tüsho arü 9 ching thala ki ju, junangde kiulongthsürü kheak abo mulonglam kinü, junangde Thrünpuh Atungpuh kheak mulonglam ki ju atsübe de thala. Jumonü isanü alomi ching abo lalim lako kheak abo, tüsho background kheak abonü, tüsho isa tsükhi kheaknü isanü mulong mülam, hospital atsü lakhi kheaknü isanü mulong mülam, tüsho tsühpü yungpü isa müthüng müzünde alakhi kheak isanü mulong mülam. Tütüshe atungdo besin je Jisu Khrista kheak mulonglam sho, ju alala Thrünpuhnü isa kilim biang abo kuhi nimung atsübe lang handarü jihbah. Jumonü Thrünpuh ching alü tsükpü, Thrünpuh ching alü mulonglambah khide yinüpü la. Khihni isto hospital ching mihtsürü ahihkhüh trüpde mulong dukthsü alakhi la. Khihni isto mihtsürü ahihkhüh tham ching isolation thsübah alakhi la. Khihni isto mihtsürü ahihkhüh quarantine ching thsübah alakhi la. Family betsührübo she junangde rila ala mütsübo ki ritual binkhi mihtsürübo ahihkhüh dukthsü akhiukbah alakhi mihtsürübo la. Tütüshe ha amüsüh yu Bible ching thakhi sho Mungshi 35 tüsho 22 ching khide thsüde mütsande thala. Ju ching thakhi ju, nü ha mülang ju nünü angkuk piyungle dühak. Tütüshe nü ha mülang ju Atungpuh kilim jihyak. Küyimki Atungpuh kilim jihbanü Atungpuhnü nü ha mülang süsüp to akamshihbah. Tüsho apinü amüsüh mihtsürü küyimkishe api kheaknü lukhimbah mütsoshih. Tütüshe alomi ching abo sherünü Jisu Khrista kheak abo mulong mülamde, Thrünpuh kheak mulong mülamde alabanü kuhi ching abo isanü küpuk thsümütsü khihni nangde mulong rejak arüchoh dükheak ching abo isa akin süsübahchoh, isa mulong yinyabachoh, isa dukthsü alü mülangde kamabahchoh. Jumonü isa lümkhi ju isanü Thrünpuh kilim biang shuh mülang ajihbah, isa akin tamkhüntamkhi ju Thrünpuh kilim alü shuh mülang ajihbah. Ju hodenü nü rhangdung i rhangdung alü Thrünpuh ki tüküngkhi hodenü nü shihpü sha thsübah, nü me ching sha thsüngobah, shihpü ching sha thsüngobah, Thrünpuh kilim alü tüküngde, Thrünpuh kilim alü rholodabah. Jumonü akinrü tsührübo arang isa alala mulong münyinü amukhung ching marü alalashe EVM ching tamkhüntamnüpü, hospital ching larübonü she hospital ching tamkhüntamnüpü, tüsho ju la yungde she isolation thsübah le alakhibo positive akhiukbah larübonü she EVM chingnü tamkhüntamnüde alapü, tüsho ju la yung quarantine thsübah larübonü she tamkhüntamnüde alapü, ju la yung akinrü tsührübo alalanü hadürü kim ching ju alü Thrünpuh kilim nü püpürü kheaknü alü triple double alü Thrünpuh kilim shuh mülang ajihpü ju khide yinüpü la. Jumonü akinrü tsührübo arang isa alala Thrünpuh kilim biang abo alü tüküngdenü shido nimung ching abo nimung atsübe handarübah. Judüchoki isa alala asühde shode Thrünpuh ching isa honü müretang isanü Thrünpuh Israelbo alala Thrünpuhnü